Baingi omu bahikire omu kyaro kya Nyakabare omu disiturikiti ya Kyenjojo basiimire emyoga ei omugyenzi Kigambo Moses Araari ei yaakozire akihuriire. Ebizina ebi yazinire akaba atari mu rwandaaro n'omu kuzaanazaana, nikyo nitwija kubariza ensonga zinu eza freedom n'okugarra ensi yaitu Tooro ha map y'ihanga lyona. Obu ayemerra akateera ekizina akakugambira obu oba mwebembezi oyezingiire ekizibu okimaraho aba hanu mukahera mwaba ki mweziringiriire ekizibu kyanu. All musicians within the region are comforting the children and encouraging them to continue with their father's legacy, Ekirabye, in all their respective areas of life. Abaana ba Isento, Agaba na Mwangusha, brothers and sisters. Aha nshonga y'embeera ei eirwariro rya Fort Portal Regional Referral Hospital ririmu, haine abatungire abeebembezi akakumu ahabw'obutafayo kuzikoraho. Tosobora kuha irwariro ngu Referral Hospital kandi Buhinga netwaraga abantu Mbarara. Ebyoma nobitwara Mbarara noyanga kubireeta Tooro notwikaza aha ekigambo Referral Hospital. Na ba doctor abamwe almost nitubajunanira busa tibaine byoma byokukozesa. Abatooro tukozire ki? Twangire! Obukama bwa Tooro bujwekiirwe mukuru w'empanuura z'Obukama bwa Tooro Engineer Julius Mwirumbi kandi niwe ahaireyo obutumwa bw'Omukama wa Tooro Oyo Nyimba Kabamba Iguru. Haihi n'eihanga ryona kutwariza hamu tufeereirwe omushaija w'amagezi muno kandi ebi akozire ebye nibyegambirira. Ebintu byaraara ekigambo byona bya bujurizi. Busaho kutebeeka, busaho kugamba ngu rundi nibabiiha ebisuba kandi titurukwija kubigarukamu rundi titurukusobora kubigarukamu murubazo runu rubazo oru nkuheereza. Omu kugamba kw'abaana b'omugyenzi, basiimire ishebo ahabwa rukundo ei yaaborekire akihuriire hamwe n'okubahwera bakatunga obwegyese burungi. Niwe omuntu akukusoonasoona obu akuba nayenda kukuteera. Abanza akutwara out akuvugamu, akutwara orya kurungi, amara akutwara omu kisiika, akukaguza kinu na kinu na kinu, obu oralema kukigarukamu ofuna embooko zaawe mukaaga ezaragiirwe. Minisita w'eby'oburambuzi Tom Butime niwe ajwekiire gavumenti kandi ashabire abantu okukoresa omugisha gw'ebyeshongoro by'omugyenzi okucaaka emitima yaabo. Nk'ekizina eky'ekirare n'ebizina ebindi ebirikukwataho eitaka. Tooro ekeyetegereza buhyaka. Tukemanya buhyaka kandi akatuhika aha mutima nukwo buri muntu yatandika kweteera omu kifuba n'okumanya ekiikaro kye Tooro hanu n'omu Uganda yoona. Tube bamutweyo tukole n'amaani. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.